Ā, he tino pai tēnei whakaahua ki ahau. Ā, kei, kei te tihi o te maunga o Parihaka mātou ko te Eva me te Avi i tēnei rā. I piki ake mātou mā runga waiwai mai i raro ki te tihi nei i te wā o te tōnga o te rā. Nā reira he tino ātaahua te rā kei muri i a mātou. Ko tēnei wāhi he pai ki te kite Whāngārei whānui. He wāhi pai te Tai Tokerau. Kia ora rā.